«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Вход. Инеү. Еще один вход. Тағы ла бер инеү урыны. Еще один вход. Тағы ла бер инеү урыны. Ученые предполагают, что у Каповой пещеры есть еще один вход. Ғалимдар Шүлгәнташ мәмерйәһенең тағы ла бер инеү урыны бар тип фаразлай. Ученые предполагают, что у Каповой пещеры есть еще один вход. Ғалимдар Шүлгәнташ мәмерйәһенең тағы ла бер инеү урыны бар тип фаразлай. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».